Okothoma wngkha Bangladesh o tongnai khoroksa bukhukni life ni kaisa testimony. Bini langma o Birman ni bisingtwi paithago bwswk jwngjal bai langma chongnani nangkha. Okothoma no waisa khnawi naidi. Khnawi mokolni muktibo nargwi manglak. Himdikhe puilani simi paithak jora khnawi nailai siwano. Shiyari achaina swkango bini ama tei babuni nukhung belai no kaham tongmani. Bini babu business khlaio. 1999 bisio khe Shiyarini buma asumsa sak hamya klaio. Apurni simi Shiyarini buma bwsak dumani tai pressure bemar manjakha. Bo belai sak tekto wngkha. Aboni ulo tai philcha bini sakao hamya nukjak phika. Twerk Shiyarini buma mokol nugya wngwi thangka. Tabuk Shiyarini buma mokol nugya bwsak dujak tei pressure gwnang wngkha. Bo bini sakni bagwi sak belai kheno phanchowi kabo. Aboni ulo Shiyarini buma sak kuplung wngkha. 2001 bisio nogo bawi manya bono hospitalo talangjakha. Hospitalo bo bawi manya ulo bono seizure khlaijakha. Afro no Shiyari achayo. Aboni yagulo gajang kheno borokni nukhung tongkha. Phiaba jora bai baksa Shiyarini bupha slaijakha. 2005 bisio bo bwsajak Shiyari tai bihik no yakarei kubun jaga thangwi paikha. Bo alka bwrwi nawi nukhung phirokha. Bupha borok no yakar kalangphuro Shiyari bisik bwrwi ni chwraikho. Tabuk Shiyari bini buma tai bwchwi khoroksake tonglaijao. Afurni simi borokni nukhungo Birman bai koboljaknani chengo. Shiyari kamini rwngnogo porio. Borokni nukhungo samung khlai ajinai bo kwrwisa. Shiyarini buma bo mokol nukjaya. Shiyarini bwchwi buini ararogo samung khlaiwi rang ajiya hinkhe borokni nukhungo thapa hor chwngya. Aswk Birmani bisingtwi kheno borokni nukhung thwi muru khe tongjao. Joraba masao joraba masaya abo haikeno joralainani nangkha. 2008 bisio khe Shiyarini bwchwi sak hamya klaikha. Afuro borokni nukhungo taibo Birman erwi phaikha. Bwchwi sak hamya klaiwi swngcharno bo yakarwi kalangkha. Aboni bagwi tabuk nukhung tei bumano twiidulnani Shiyarini thanise poja kotor phaifika. Bo belai wanajakha. Haipono bwchwi thwimani ulo sarkar borokno bata haike beton rwwi tongkha. Abo baino borokni nukhung choliwi tongkha. Phiaba Shiyari poritwtwi phano nokni samungrokno belai no ma khlaikukha. Hinba kapal hamyani nukhungba taibo hamya. 2013 bisio khe bini bumani sak doma bemar belai kheno barikha. Abo haikeno sak hamya wngwi bini buma bo haino hai o swngcharno yakar kalangkha. Afurke Shiyari saijung wngwi thangkha. Aboni ulo bini bupha bwsajikno saijung wngtongkha hinui tlangwi thangphaikha bini nogo. Hake Shiyari bini nokhuk jaga sompoti manwi khwnui bebak yakarwi bupha bai ma thangkha. Shiyari bupha bai tongwimani ulo bo poriwi no tongkha. Phia bini matoi bono hamjakya tei naislerjago. Tamokhe bo buphani support baino khorok bomwi poriwi tongjao. 2009 bisio Shiyarino college porinani bagwi bupha bono town o rohorkha. Bo town o saijungno bara tongwi porijao. Phiaba salcha Shiyari lumwi tongmani jorao borok sitrarok phaiwi bono romphrelaikha. Hake bini sak chathaya wngmani bagwi tai phanke rompphrejakmani bagwi bini langma chonani nangkha. Abo hai khlaiwi no Shiyari bo o swngcharno yakarwi thangnani nangkha. The Kokborok Disclosure YouTube channel no twinai ang Debbarma. O bukhukni kapalni kothoma no sawi khnarinai wngkha Debbarma. Tamni hinkhe bo wngkha bini khoroksa boyfriend tongmani. Bayap song tini o kothoma no khnawi ani mokolni mukti bo klaikha. Hake norokle o kothoma no khnawi norokni bwkhao bomo hai feelings phaikha eba bomo hai feel khlaikha. Norok abo comment khlaiwi sadi. Tai norok tumungno tinini o kothoma no chajagwi tongo hinkhe norok o kothoma no kwbang kuk khlaiwi no share khlaiwi rwdi.
tai je ani channel o katal fai tongnai rok norok tabuk bo ani channel no subscribe khlaiya khungke subscribe khlai na di bwskang ni salo ang tebo norok ni bagai omo hai kothoma video tai motivation video rok no snamnani bagai chai toknai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।